Después del partido, con mucha alegría, acá en la pieza de nuestro amigo Julio, están presentes todos los jugadores. Un video cortito para saludar a nuestros familiares. San Bartolo, San Bartolo. Julio. Ivancito. Marisa. Bueno, el Ronaldinho paraguayo. Yo le quiero agradecer primero a Dios porque estamos todos acá, por nuestra salud. Y le quiero mandar saludos a todos mis familiares, a todo Luque, en especial a mis padres y mi madre, a mis hermanos, a mi hermana y a mi señora y a mi hijo. ¡Vamos Paraguay! Bien. Claudia ha Raúl ohayhu hikuái pe pelota imitã'i guive. Oreko guive hikuái siete áño oho peteĩ escuela de fútbol Sport Villa Elena-pe. Ohoraẽ Claudio ha upéi katu ohapykuéri Raúl. Oreko hikuái peteĩ profesor ojeroviava'ekue italénto rehe ha opaga hesekuéra ikatu hag̃ua ohuga. Dale fuerza Raúl, dale. Buena esa. Ha pe escuela de fútbol rire ha'ekuéra oñeha'ã okontinua hag̃ua. Ha mokõivéa hikuái oho heta club-pe. Oĩ vése hikuái ohejareiséma pórke ndorekói la oportunida. Umíva oikóramo, ha'ekuéra ojuhuva'erã ótro traváho pórke omongaruva'erã ifamiliakuérape jahetavéma hikuái. Ha itúva he'i'arã chupekuéra, Peẽko pereko pe talénto ha pehayhuva'erã pe pejapóva. Pende taita guasúicha peẽ ndapehejareiva'erã, pórke ha'e primer maestro Ache ombo'eva'ekue Kuruguatýpe. Opa ára ha'e peteĩ prueba chupekuéra g̃uarã. Peteĩ entrenamiento ha peteĩ esfuerzo ikatu ojapo hikuái la diferencia. Oha'ã mboyve hikuái pe final Colombia kóntrape ohenói Raúl ha he'i, Mama, umi colombiano-ngo tuicha tuicha ha ore katu ore michĩ michĩ. El partido está muy reñido. Despeja Espínola. Cuidado que cayó Claudio Amarilla. Falta de Freddy Solar. Amarilla que está jugando desgarrado. Esperemos que pueda seguir. Tiro libre para Colombia. Díaz toma carrera. Patea Luis Díaz. ¡Travesaño! Contra la cabecera arriba. ¡Se salva Paraguay! Ikatu tuicha umi colombiano, péro peẽ pereko pe fuerza, fe, Tupã Ñandejárare pegana hag̃ua. Pelota de ponte al área. ¡Travesaño! Y final del primer tiempo. Paraguay 0, Colombia 0, señores. Upéva che ha'e chupekuéra, pórke che siémpre ajerovia hesekuéra. Para Paraguay, patea Espínola, pelota larga al área, minuto 87, quedan 3 para que esto se acabe. La pelota pica en el área, cuidado que entra amarilla, queda la pelota picando, amarilla, a ver si la emboca, amarilla, amarilla. Tremendo zurdazo de amarilla, el arquero no llega, ¡gol! ¡Gol de Paraguay! Impresionante Raúl Amarilla que lleva a Paraguay a la gloria. Esta es la garra, la garra guaraní, señores. Fenomenal Raúl Amarilla con ese zurdazo decreta el 1 al 0 y con este resultado somos campeones, señoras y señores. Y termina el partido. Paraguay campeón, Paraguay campeón. Qué grande los muchachos. Ha'ekuérango osoña oganárõ pe pirapire ojapokuévo po ahayhúva. Ha che katu asoña ha'ekuéra osẽ jeýramo pe campeón. Aipota pe fútbol opermiti chupekuéra osegi hag̃ua hikuái adelante. Ha che membykuérango ha'éngo la che esperanza. No vinimos de un pueblo juntos, vinimos de diferentes pueblos, diferentes etnias, diferentes idiomas. Y para entenderse, cinco parcialidades, para entenderse es difícil, pero acá estamos. Ese es el mejor regalo que le damos a nuestros familiares, a todo el Paraguay. ¡Sí!